Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Nyongeko. Nitekana umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe bakunze mwese ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu musangwe ikaze mukurikire amakuru yo kuri no munsi wa kabiri igenekerezo rya 2022 Nyandagaro umwaka wa 2023 ndahere kuri bikuru biyagize. Icegera cy'urongo y'urwego nshingwantwaro rw'ibitaro kirabiri mu gisagara ca Bujumbura aherutse kurungikirwa urwandiko n'abafise imitahe minini muri ivyo bitaro bamusaba kutabandanya aho nyanga amategeko mu kanya gato muca muvyumva mu ntango zano makuru. Mugashoka komisariya y'intara ya Karuzi havugwa igitigiri kirenze urugero c'abanyororo bahapfungiwe bamwe muri bo ngo bakaba bavyimbye amaguru kubera kubura isaganirizo. Turabwira n'ibijanye n'ubukene bw'amazi meza bumaze igihe kitari gito bwibonekeza mu bice bitandukanye bya komine Mutimbuzi intara ya Bujumbura. Abanyagihugu batari bake ngo bikora ku mazi y'inzuzi arimwo imyanda itandukanye ibishobora kubatera indwara. Hamwe n'andi twabateguriye ni mukanya mu nkuru imwe ukwayo. Ndasubiye kubaramutsa narimejeje kubica ku masonga abanyamitahe minini mu bitaro kira barandikiye urwandiko icegera c'urongo y'urwego nshingwantwaro rw'ivyo bitaro ari nawe yihagiye ku nguvu uburongozi bw'ubwo rwego. Mu byo bamusavye harimo kutabandanya aho nyanga amategeko na cane mu gutuma ko inama z'agasakisaki aciye kubiri n'ico amategeko avuga. Josiane Muzaneza mwidonido. Izo nama z'agasakisaki zivugwa ni zibiri zose zikaba zitegekanijwe kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 2025 Nyandagaro uyu mwaka nkuko biri mu makete y'ubutumire RPA yaronkiye igopi. Iya mbere ni inama ya bose idasanzwe izoba igihe cy'isaha 9 z'umuhingamo ikaje gukurikirwa n'iyindi nama ya bose isanzwe bitegekanijwe kwiba isaha 10 n'igice z'umuhingamo. Aya manama uko ari abiri yatumwe ko n'uwuzwe imbere y'amategeko nk'icegera c'urongo y'inama nshingwantwaro y'ibitarukira ariwe Charles Ndagijimana ubu yishizeho ku nguvu mu kibanza c'urongo iyo nama nshingwantwaro. Ibizokwigirwa muri izo nama navyo ni bitatu nkuko tubandanya tubisoma muri ubwo butumire. Mu nama idasanzwe hazoba haramutse hemezwa amategeko mashasha agiye kugenga ibitarukira mu gihe ku rutonde rw'ibizokwigirwa mu nama isanzwe hari ukugena abantu mu mabanga mashasha hisunzwe ayo mategeko azoba hijije kwemezwa hamwe rero no kurabira hamwe icegeranyo c'ingene ubutunzi bwari bwifashe kuwa 31 Kigarama 2022 ivyo abafise imitahe minini mu bitarukira bamirira kure kuko uretse ko biriko bikorwa haho nyanzwa amategeko kubera ko watumye kizo nama atabubasha nabo kabifitiye ngo nta kindi bigamije atari ukubanyagana cane ko kimwe ca gatatu c'abanyamitahe no kuvuga abafise ibice birenga 60% vy'imitahe iri muri kira batatumiwe muri izo nama. Mu makuru yacu yo hanyuma tuzogaruka ku yandi manyanga n'ihonyango ry'amategeko vyashizwe habona mu rwandiko rwo kuri uyu wa 19 Myandagaro. Urwandiko rwarungikiwe n'abategetsi bamwe b'igihugu harimo President Evariste Ndayishimiye hamwe n'uburamutswe ubushikiranganje bw'ubutungane. Josiane Muzaneza. Tubandanyirize muri politike kuba umugambwe CNDD-FDD wafashe ingendo yo gukoresha amanama mwijoro kandi ufise ibikenewe byose byo gukoresha amanama ku murango bisigura ko hari ingorane muri uyo mugambwe. Bishikirizwa na Leonce Ngendakumana yahoze arongoye inama nshinga amateka yongera nazezwa n'amabanga akomeye mu mugambwe Sabanya Frodebu. Kubwiwe abajejwe intwaro bategerezwa kubuza no guhana uwo mugambwe CNDD-FDD kubera izo nama z'ijoro ziciye kubiri n'amategeko. Leonce Ngendakumana yahoze arongoye inama nshinga amateka y'u Burundi. Iranditse neza biratomoye ko imigambwe ishobora gukoresha amanama kuva isaha 12 z'igitondo gushika isaha 12 z'umugoroba ntibirengaho. Urengeje ngaho uburenza amabwirizwa n'amategeko baragufata bakaguca amande bakaguha ibihano bitegekanijwe n'ayo mategeko. Umugambwe ukoresha amanama mwijoro uba ari umugambwe utemewe n'amategeko utemewe n'amabwiriza cyangwa ukaba ari umugambwe utinya ubona ko bashobora kuwutoteza babonye ko bakoresha inama niba abanwanyi bashobora gukorana mwijoro. Umugambwe uri ku butegetsi ufise ibikenewe byose kugira ushobore gukoresha amanama ku murango. Murambona mbere n'amanama ateye ubwoba yo kwigisha abantu bya gisirikare baba bagwaruka abakenyezi kanye n'abandi banwanye babo
babigishiriza ahabona ku mugaragaro kuri stade ingene batandukiriye gutangwa gukoresha amanama mu ijoro ivyo bishobora kuba bisigura ko iwabo muri uwo mugambwe hari ingorane kandi amatondo ansumira hari ingorane uretse ko biciye kubiri n'amabwirizwa n'amategeko y'igihugu ivyo birahungabanya umutekano w'abanyagihugu ivyo birahungabanya umutekano w'abajeje intwaro rero abajeje intwaro bategerezwa guhaguruka bakabibuza bakabigwanya bakabategeka kwisunga amabwirizwa n'amategeko agenga igihugu muri ibyo bijanye n'amanama n'imyiyerekano ariko rero amakenga hari nuko abo bajeje intwaro abajeje inzego z'igihugu n'amashinga amateka n'inkinguza amateka ubutungane abasirikare abapolisi abo bose bakomoka muri uwo mugambwe bica bigora kuko ngira bikorwa babizi kuko turumva umuntu n'umwe ajejwe intwaro ajejwe ubutungane ajejwe umutekano ava hasi ngo avyiyamirize kandi wumva bifise ingaruka mbi ku buzima bw'igihugu n'abanyagihugu Leonce Ngendakumana haza kuba ari n'umutumire mu kiganiro ubahuka muza gukurikira mu gice ca nyuma c'aya makuru tukiri ngaho nyene mu gisata ca politike kunyinyurana kuri hagati y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye na Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD bishingiye ku maronko no gusuzugura abanyagihugu nivyo vyihishije inyuma y'amanama amazi imisi atunganywa mu ijoro n'umugambwe CNDD-FDD ivyo bishikirizwa na Bob Rugurika arongoye radio RPA kubwiwe abarundi bategerezwa nyabona kumenya ko ihangiro rya CNDD-FDD ari ryo kubashira mu mubabaro ntangere umvirize Bob Rugurika ibi inyi biriko biraba mu ntara zitandukanye umukuru w'umugambwe agenda mu bicugu iyo yaraye bakazindura abantu saa 10 y'ijoro ngo nibaje kumutegera harimo ka gasuzuguro nyene ko kutubaha umunyagihugu ko kutamenya ati umunyagihugu umukoresha inama igisaha kandi uwo munyagihugu kamenya none bose n'abagumya banga bose nimbonera kure abo wumva baja kuvyura iruhande yako gasuzuguro hasa na harimwo umukino wo kunyinyurana hagati yabo kuko murabizi n'ubutegetsi ataco bushingiye ko atari ubusuma n'ubwicanye rero uno munsi uri kuraraba ibiriko biraba umukuru w'umugambwe CNDD-FDD nawe ni asa n'uri karipima urabona ko hirya no hino bamuririmbira Evariste Ndayishimiye aragenda karirimbisha abiwe bamuririmbira ngo ni Samuragwa abandi urabona ko bamuririmbira ngo numwungere w'ukuri baririmbira Reveriyano umugambwe CNDD-FDD iyo bariko baranyinyurana ni ibintu baba bafise bapfa vy'amaronko n'ivyo bintu bariko basahura abarundi bapfa uno munsi rero umukuru w'igihugu Ndayishimiye yazanye umukenyezi wiwe amuha ubutegetsi bwose uno munsi ugiye kubiraba ni nkuko Angeline Ndayishimiye Mukaneva niwe atwara igihugu rero niwe yatwaye ya masoko yose abo bagumya banga bahorana niwe uno munsi atanga ubuzi urabona badashatse bose ko yabirukanye abo bita ngo nabo kwa nkuru nziza ivyo byose rero nta nyungu umunyagihugu bimuzanira canke umurundi ni ibintu byabo bariko barapfa byo gusahura uno munsi rero bisa nuko ari ivyo turiko turarorera bariko bipima akanyarigabo mugabo abarundi bari bakwiye kumenya ko ivyo nibibasamaza muriko muvuga ngo ibi vyo kugenda kuvyura abanyagihugu mu ntara zitandukanye ivyo ni bito cane abarundi barishwe kuva ubwo butegetsi bwa CNDD-FDD buri ku butegetsi abarundi baranyazwe abarundi baragizwe abakene abarundi barimwe ubuzi abarundi baratojwe amafaranga ku nguvu baratuririwe amasoko gushira mu mubabaro abarundi ivyo bisa no kumenga niryo hangiro rya CNDD-FDD uwo yari Bob Rugurika arongoye radio RPA ijwi ry'abanyagihugu dusa mu buhinga bw'ivyuma batumirira amategato duce tubananya n'amakuru twabateguriye RPA mu gisata c'agateka kazina muntu abanyororo bapfungiwe mu gasho ka komisariya y'intara ya Karuzi basigaye barara bahagaze abandi bicaye kubera ibitigiri vy'umurengera by'abahapfungiwe bamwe mbere ngo bakaba batanguye kuvyimba amaguru biturutse kuri uko kuntu bapfunzwe inkuru ya Dani Claire iratwumva ako gasho ka komisariya mu ntara ya Karuzi kagizwe n'utwumba dutatu kamwe gafungirwamwo abakenyezi utundi tubira abagabo utwo twumba kamwe kose gapima metero 2 kuri 3 isoko ryacu mu ntara ya Karuzi rimenyesha ko uburyo abanyororo bahafungiwe bamerewe biteye agahinda akenshi urashobora gusanga hari abanyororo barenga inshuro 3 byababa bagenewe gufungirwa muri ako gasho ingene
abantu bafungiwe mu gasho ka komisariya ka Ruzi baba bangana biteye isoni. Hari ivyumba bitatu, kimwe n'ic'abakenyezi ikindi c'abagabo. Urashobora gusanga mu bwumba bubiri hariyo abantu 90 kandi bategereza butarenze abantu bari hagati ya 30 na 40. Cyabumva ko bitoroshe, bamwe barahagarara abandi bakaryama, amaguru bakavyimba kubera baba bahagaze umwanya munini. Imvo nyamukuru ituma abanyororo baba benshi muri ako gasho nuko muri parke baba babuze imodoka canke igitoro kugira bamwe bashobore kubashikana mw'ibohero rikuru ryo mu ntara ya Gitega. Uyu munyagihugu avuga ko hari abanyororo bashobora kuhamara amezi arenga 6. Bituma ngo bagwererana ngo nuko iyo babajije parike ngo iyo urubanza rwabo iyo babatasiye muri kivu santarari Gitega ngo birateba cyane, birateba bivuye yuko parike iba yabuze imodoka zibajyana cyane hakabura igitoro. Urumva muri icyo kibazo abantu bagwererana ugasanga bahamaze nk'amezi 6. Mu ruganda rwa FPA ntiturashobora kuronka umushikirizamanza wa Republika mu ntara ya Karuzi ngo agire icyo abivugako. Arakoze Dani Claire iratwumva. Mu bijanye n'intwaro naho bamwe mu bahuza bo ku mitumba bavuga ko bababazwa n'ingene baherutse guhabwa hagashiruka buteki ntica ntikize. Abo bahuza bakabona ko leta atagaciriha akazi bakora. Ni inkuru ya Emile Nibasumba. Ibihumbi 23 nivyo bamwe mu bahuza bo ku mitumba bavuga ko baheruka guhabwa nk'agashiruka bute. Uwo muhuza atashimye kumenyekana, abona ko leta yabasuzuguye yongera isuzugura n'intererano yabo mu kibano. Wateranije n'imiryango, yaterana n'abagenzi, nkoro kideni, ngira gutorana kagira abantu kimishura umuntu asyumvira mbega kari leta nzeyi. Ubwo by'ukuri yumviriye aba bantu igikorwa bakora umuruho kirimwo, ugaheza kuruhuka ugaha umuntu w'imyaka 35 n'irenga ukamuhereza 23 ubona agashiruka bute amaze umwaka arikisi. Uwo muhuza wo kuri umwe mu mitumba igize Uburundi asaba umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kugarukira ubwo rwego rw'abahuza niyaba yarushizeho avyiyumviriye neza. Mbega none nyakubahwa n'inshobora umukuru w'igihugu by'ukuri yoba yiyumviriye gushiraho ubwo rwego, yarabizirikanye ko neza, yarahanuje, arabona ko abo bantu bazobaho. Ni igikorwa kiri mu muruho udasanzwe, bashobora kumara bashitse 3:00, ushobora gushiramo imisaha 7 uri kuri iryo zuba wicaye uravye umwanya izo manza zo gusasa kuzandika kugira iki, ni ukuvuga usanga muri iyo ndwi atakindi umuntu ariko arakora. Bamwe mu bahuza bo ku mitumba no mu makaritiye batanguye amabanga yabo mu mpera z'ukwezi kw'icenda mu mwaka uheze w'ibihumbi 2022. Ibwirizwa ryo mu bihumbi 2021 yunganira ingingo z'igitabo c'amategeko agenga itohoza n'iburanishwa y'imanza z'amatati ryerekeye kunagura intahe yo kumugina, rikaba rivuga mu ngingo yaryo ya 4 ko abagize intahe yo kumugina batabihembegwa, ariko ko bahabwa agashiruka bute gatomogwa biciye mu itegeko. Iryo tegeko rivugwa ariko ntirirajaho mu gihe abo bahuza bamaze hafi umwaka bakora akazi. Emile Nibasumba. Abariko barasaba akazi ko kwigisha mu ntara ya Gitega bavuga ko igihe bahawe cyo gutanga impapuro zikenewe ari gito, bagasaba ko cyo kongerezwa, ariko kandi baranafise amakenga ko hazohava haba akamwana wa mama mwitangwa ry'akazi. Idona Eroge Divin Remesha. Kubwabo bariko barasaba akazi ko kwigisha mu gihe bahawe cyo kurondera no gutanga impapuro zikenewe muri dosiye y'akazi ni gito cyane. Bamenyesha ko kiretse warasanzwe afise dosiye mu nzu bigoye ko dosiye iba yakwiye muri ico kiringo c'imisi 3 bahawe. Basigura ko hari urupapuro rugoye kuronka, ubwo nago rukaba rwerekana ko usaba akazi aba muri komine agomba gukoreramwo ari nayo avukamwo. Ariko kandi kubera benshi muri bo bari bamaze imyaka ishobora gushika kuri 10 bashomereye,
bavuga ko bigoye kuronka amahera yo gukwiza impapuro zisabwa zose mu gihe bahawe bavuga ko ari gito. Hakaba hari igitigiri kitazwi cabo bavuga ko batashoboye gukwiza ibisabwa muri dosiye muri iyo minsi 3, ari nayo mpamvu basaba ko kongerezwa ikiringo cyo gutanga amadosiye. Ariko kandi benshi muri abo bariko baratanga amadosiye bafise amakenga ko hazohava hibonekezamwo akamwana wa mama mu gutanga akazi ko kwigisha, aho banavuga ko bibaza ko n'ibibazo bizokorwa bizohava bikorwa hari ababifitiye inyishu. Abatari umugambi uri ku butegetsi bo bakabona ko ataco bazohanoba. Ikindi kibatera kwihebura nuko n'abagize imigwi y'intara ijeje iryo tangwa ry'akazi bose arabanywanyi b'umugambi CNDD FDD uri ku butegetsi. Ivyo bikunyurwa nuko ngo naho muri uyo mugambwe bonyene badashobora kuronka ako kazi bose bivanye nuko abakarondera baruta ibibanza bihari. Mwamenya ko atabitigiri vy'abigisha bakenewe kuri buri komine bizwi, ikizwi gusa akaba ari ivyigwa bikenya abavyigisha hamwe n'ubundi buzi bwo ku mashure bubuze abakozi. Eroge Divin remesha mu makuru y'imibano ubukene bw'amazi meza burangwa mu mazone ya Gatumba, Rukaramu na Maramvya muri komine Mutimbuzi intara ya Bujumbura burateye umutima uhagaze abanyagihugu baba muri ayo mazone. Abo banyagihugu bavuga ko haciye amezi arenga 3 batagira amazi meza, aho ngo baca bikora ku y'inzuzi acafuye. Ivyo bikaba biruko abajejwe intwaro barorera ariko ntihagire ico bakora. Ni inkuru ya Elvis niyo Mwungere. Abanyagihugu bo mu mazone atandukanye ya komine Mutimbuzi barashobora gufatwa n'indwara zivuye gukoresha amazi mabi hamwe atacokorwa mu maguru masha. Bamenyesha ko haciye amezi arenga 3 batagira amazi. Kugira baronka amazi meza banywa baracumukura cyane mu kuja kuyarondera mu yindi mihingo. Uyu munyagihugu wo muri iyo komine ya Mutimbuzi arabitwiganira. Abanyagihugu bato turafite ikibazo c'amazi, amazi yo kunywa. Ibice bitagira amazi meza yo kunywa harimo Gatumba, zone Gatumba muri komine Mutimbuzi, zone Rukaramu yo muri komine Mutimbuzi, n'igice cyo muri zone Maramvya. Kuvuga igice cyo kubuhomba nta mazi. Ubu turafite ingorane kuko umuntu ashobora kuva mu nzu isaha 11 z'ubuca agiye guhiga amazi yo kunywa akagaruka igihe cy'isaha 10 uje karadiza 9. Abanyagihugu bo muri zone Rukaramu badashoboye gufata imirambo ngo baje kuyarondera kure canke ngo bayagure, bapfa kunywa amazi y'inzuzi, ayo nayo akaba ari mabi cyane. Bamwe bihinda mu ruzi impanda, uruzi impanda nabwo ruva ibubanza bagashobora guhenuriramo amazi y'imice, uruzi bita n'inda ruhenurira muri urwo mpanda, bagaca baza bakavoma. Uretse turafite ingorane, ubu dushobora kwandura indwara dufatiye ku byo byo kubura amazi. Uyo rero n'umuntu aba adashoboye kuronka amahera y'icabiri y'ukuronka ibido ingana n'amaritiro 20. Igitangaza abo banyagihugu bo muri iyo komine ya Mutimbuzi nuko yaba abajejwe intwaro yaba abajejwe gutanga amazi muri iyo komine bose bazi ico kibazo ariko batagitorera inyishu. Mu ruganda rwa RPA twarondeye abajejwe gutanga amazi meza mu ishyirahamwe Regidezo ariko turabakena. Elvis niyo Mwungere urakenuye. Abadandaza bo muri komine Gihanga intara ya Bubanza basaba ko bokubakirwa isoko rya kijambere. Abadandaza bamenyesha ko badasiba kuriha amakori n'amatagisi ya leta ukuri kwamye, bagatangazwa rero n'ingene bama bituye abajejwe intwaro ariko ntihagire ikivamwo. Eric niyo nzima adushikane aho muri komine Gihanga. Hareze imyaka 2 abadandaza bo muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza basavye kubakirwa isoko ya kijambere. Abo badandaza bavuga ko aho basanzwe bakorera hateye isoni. Bavuga ko batagira aho banda ibidandazwa vyabo, bagatinya ko imvura bucikorokera n'ivyabo bizohuka. Mugere badasiba gutanga amatagisi, abo badandaza batera kama bijejwe ko baronsa isoko nzima na igihe afite ibidandaza bitari bike vyo kwishiramo. Twebwe icyo dusaba twasaba ngo mudufashe gusemerera mwebwe mushobora gushika kure, musemerere no kuri dutera kama n'abajejwe ivy'igihugu vyerekeranye n'ibi vy'amasoko n'ukuri ko natwe twiyumvira ko birababaje kandi birateye agahinda kubona muri komine ya Gihanga, komine ibamwo ivyimburwa bitari bike, ibamwo ivyashara bitari bike ariko atasoko tugira. Jean Kariko mutima umuhanuzi wa Mustane yajejwe iterambere aratabura akababaro k'abo banyagihugu. Yabigaragaje imbere y'abo badandaza kuri uwa mbere igihe bari bagiye kwitura Mustaneri kugira mushikirize ico kibazo. Amajwi yiwe tuyakesha Radio Izere FM. Ikifuzo dufise kandi twaba tuyishikiriza kuva kera, dusaba yuko nk'uko ayandi makomine yashigikiwe na leta akubakirwa amasoko ya kijambere. Rero tuboneho akaryo ko gusaba n'ubundi ababijejwe inyubako za leta ariyo guha yuko natwe botwiyumvira nuko komine Gihanga natwe bakaprosa isoko nziza kijambere. Mu ruganda rwa RPA ntiturashobora kuronka Ndayisaba Leopold Mustaneri wa komine Gihanga kugira gishashikiriza kuri ivyo abanyagihugu arongoye basaba.
Mu kiganiro ubahuka cyo kuri wa 22 Myandagaro tuzakugaruka ku nama ziba mu masaha y'ijoro zimaze iminsi zigirishwa na Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Abatumire baraza gushikiriza ico biyumvira kuri izo nama hamwe n'ico bagituma zigirishwa mu kinyegero. Mu kiganiro ubahuka mu gishikirizwa na Josiane Muzaneza. Ubahuka. Kuva Burundi bwinjiye mu ntwaro ya demokarasi haciye hashingwa amabwirizwa n'amategeko ategekanya ingene imigambwe ikora. Ayo nayo aratombora neza umwanya imigambwe itunganyamwo amanama yayo. Ariko ikibabaje nuko ayo mategeko asa nkaho arobanura kuko adafata imigambwe yose kumwe. Akarorero naka amanama y'ijoro agize iminsi akoreshwa mu mihingo itandukanye n'urongoye umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo aciye kubiri n'amategeko. Bega none nigiki coba gituma iyo ndongozi irenga amategeko nkana kandi ntiyigire ikomwakomwa mu gihe ivyo bikorwa binahungabanya umutekano w'abanyagihugu baba hegereye ahaba hariko habera ayo manama? Nigiki coba cihishije inyuma? Ingaruka zo zishobora kuba izihe yaba mu banyamigambwe bandi canke ku gihugu cose? Ngibi bimwe mu bibazo tuza gucija nino mu kiganiro ubahuka cyo kuri wa kabiri genekerezo rya 22 Myandagaro umwaka wa 2023. Abatumire bacu b'uyu munsi ni Leonce Ngendakumana icegera c'urongoye umugambwe Sahwanya Frodebu hamwe na Vitali Nshimirimana arongoye urunani rw'amashirahamwe adaharanira inyungu za politique Force. Muraza kandi no kumva ico abanyagihugu mu mihingo itandukanye bavuga kuri izo nama. Kuri mikro muri kumwe na jewe Josiane Muzaneza. Kazi Mwijoro rishiru wa gatanu heze isa nk'umunani z'ijoro abanyagihugu bo mu ikambi y'abateshejwe izabo ya Ruhororo mu ntara ya Ngozi bavyuwe n'urwamo rw'abantu bahamagarira abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD kwitabira inama y'umukuru w'uwo mugambwe ku rwego rw'igihugu ari we Reveriyano Ndikuriyo. Iyo nama ikaba yari itegekanijwe gutangura isaha 10 z'ubuca. Abatari muri uwo mugambwe bikaba vyarabateye ubwoba hambavu yo kubadumbanya. RPA yarayaze n'abanyagihugu mu mihingo itandukanye baratubwira amakenga bafite kuri iyo ngendo yadutse yo gukoresha amanama mu masaha akuze. Abantu baraturubikwa imbonera kurereka ku migono abantu batera ubwoba bagaca barondera yuko abantu bose bitabira izo nama. Novuga nti n'uburyo bw'ubugizi bwa nabi urumva ko inama z'ijoro nyene atasiza cobivamo. Ibi turabisoma no ku rubuga rwa Facebook rw'umugambwe CNDD-FDD akarorero ni mu Ruhororo aho bishimira yuko abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD bitavye bishimishije inama yatanguye igihe cy'isaha 11 n'igice z'agatondo. Gaco yumvira abantu bavuye muri iyo mitumba yose igize zone ya Ruhororo bakaba bashitse ku kibuga kandi amasanamu yaraboneka yuko abantu ari benshi. Gaco yumvira igihe baziye igihe bavyukiye igihe bararikiwe igihe bibukirijwe ugasanga ibintu biteye isoni n'agahinda mu gihe iyindi migambi yoyo itarekuriwe gukora ibikorwa hagati mu ndu. Mutumenyaga yuko bishobora kuba ari ya ntumbero y'umugambwe CNDD-FDD yo kugira iterabwoba abanyagihugu bamwe bamwe biyumvira yuko batabayoboka. Ikindi naco umuku kwezi kwahera yoba yatumije n'indi nama mu Yinga hari ngo mu masaha y'ijoro mugabo bagaca bayihagarika yoba yaraburijwemwo ntiyaya nama ntiyaba. Ikindi naco nawe nyene kubera dusanzwe twumva yuko mu mugambwe iwabo naho nyene bitoroshe nawe nyene ashobora kuba ariko araraba yuko ashobora kuronka abayoboke bamuyoboka. Amanama y'ijoro y'umugambwe uri ku butegetsi birateye amakenga ku bantu batawurimo turibaza igituma bigira mu ijoro. Dufise rero ubwoba budasanzwe butegerejwe kuzigira ku mutaga abantu bose bavyumva. Umukuru w'umugambwe Ndikuriyo mu bihe bagirisha amanama mu ijoro abandi akacagirisha ku mutaga aragirisha mu ijoro n'abantu bafise ibyo bajejwe bihambaye mu mugambwe ugasanga rero abandi nabo bato bato abagirishije inama hasi bamaze kuca. Ivyo rero bidutera amakenga hamwe hari abantu bagirirwa nabi bakaburirwa irengero kandi bakicwa bagatoba ibiziga. Ibyo byose rero
tuje dusanga bifitaniye isano n'ayo manama b'ijoro. Ayo makenga ari mu banyagihugu ni nayo arangwa mu banyepolitiki batari bake. Muri bo harimo Leonce Ngendakumana asanzwe ari cegera c'uburongoye umugambwe sawa Nyafrodibu, uyo yigeze no kubarongoye inama nshinga amateka y'u Burundi, atangura yibutsa amasaha ategekanijwe n'amategeko, yongera nanigura ibiriko bikorwa n'umugambwe uri ku butegetsi, aho bahonyanga amategeko kubera igikenye n'igihagararo, kandi ari bo babwirizwa kubera abandi akarorero. Biranditse neza, biratomoye ko imigambwe ishobora gukoresha amanama kuva isaha 12 z'igitondo gushika isaha 12 z'umugoroba, ntibirengaho. Urengeje ngaho uburenza amabwirizwa n'amategeko baragufata bakaguca amande. Ubu rero tugize iminsi twumva kandi tubona ko umugambwe uri ku butegetsi wihaye ingendo yo gukoresha amanama mw'ijoro. Ndakibaza ati none uwo mugambwe uri ku butegetsi ukoresha amanama mw'ijoro gute? Kuko mu bisanzwe umugambwe ukoresha amanama mw'ijoro uba ari umugambwe utemewe n'amategeko, utemewe n'amabwiriza, cyangwa ukaba ari umugambwe utinya, ubona ko bashobora kuwutoteza babonye ko bakoresha inama, niho abanwanyi bashobora gukorana mw'ijoro. Ivyo ni ibintu nzi, si ibintu uvuga ngo narumvise, ni ibintu nzi neza cyane. Abarundi rero batari bake baribaza igituma umugambwe uri ku butegetsi ufise ibikenewe byose kugira ushobore gukoresha amanama ku murango. Murambona mbere n'amanama ateye ubwoba yo kwigisha abantu bya gisirikare, babagwaruka, abakenyezi kandi n'abandi banwanyi babo babigishiriza ahabona ku mugaragaro kuri stade. Sinumva rero ingene batandukiye gutanga gukoresha amanama mw'ijoro. Ivyo bishobora kuba bisigura ko iwabo muri uwo mugambwe hari ingorane, kandi amatondo ansumira hari ingorane. Nta kindi cyo bisigura atari ingorane zitegerezwa kuba zirimo ngo baje kwikinga agahumbezi. Ivyo navyo rero uretse ko biciye kubiri n'amabwirizwa n'amategeko y'igihugu, ivyo birahungabanya umutekano w'abanyagihugu, ivyo birahungabanya umutekano w'abajeje intwaro. Rero abajeje intwaro bategerezwa guhaguruka bakabibuza, bakabigwanya, bakabategeka gukwisunga amabwirizwa n'amategeko agenga igihugu muri ibyo bijanye n'amanama n'imyiyerekano, bikaba ku mugaragaro, bigakorerwa habona, kandi bakandika bakamenyesha abajeje intwaro nk'uko yindi migambo yose bikora, ko nta mugambo usumba uwundi. Abo bajeje intwaro bava muri uwo mugambo. Abajeje inzego z'igihugu ni ukuvuga leta uko ingana kose, kuva ku mukuru w'igihugu gushika ku mutumba, inama nshinga amateka na nkinguza amateka, ubutungane, abasirikare, abapolisi, abo bose bakomoka muri uwo mugambwe. Urumva rero bica bigora kuko ngira bikorwa babizi ko turumva umuntu n'umwe ajejwe intwaro, ajejwe ubutungane, ajejwe umutekano ava hasi ngo avyiyamirize, kandi wumva bifise ingaruka mbi ku buzima bw'igihugu n'abanyagihugu. Ejo hogira undi mugambwe ukora ivyo, ntawomenya wocufutwa ntihoswa no kumva mu Burundi ariko umugambwe ukora mwene ivyo wocufutwa. Si bihano gusa wocufutwa. Abajeje intwaro twari kubibasaba mugabo nkurikijwe baje kuvuga yuko bose bakomoka muri uwo mugambwe, kandi ukabona ko bawuhaye ikibanza kidasanzwe. Sinibaza ko bizokunda kuba ari kubagora, ariko bizotinda bihinduke. Abandi biyamiriza ivyo bikorwa nabari mu mashirahamwe adaharanira inyungu za politiki. Kubwa Vital Nshimirimana arongoye Urunani Force, ngo kubona umukuru w'umugambwe CNDD FDD akoresha amanama ijoro ntiyagire n'umuntu n'umwe amukomakoma, bigaragaza ko barongoye igihugu muri kino gihe badatahura ivyo barimo. Ivyo bintu byuko uwo mugambwe utiye wumva yuko utwara igihugu, baguma batwara igihugu nka kwa kundi batwara ico gisoda cabo bakiri mw'ishamba, ako gakoko banduye muri iryo shamba ntikabavamwo. Ico gituma n'ubu badatungwa n'ukuba mu mazu yabo, badatungwa n'uko igihugu bavuga yuko bakirongoye kandi ari nyabagendwa kirimwo amahoro n'umutekano, mugabo bakanezerezwa no kurara mw'ishamba iminsi yose. Mugabo cyane cyane ibi bigira ingaruka mbi zikomeye cyane kuri urwaruka ruhendwa, kuri urwaruka rufatwa mpiri, aho kubajyana mu bikorwa by'iterambere, aho kubajyana mu bikorwa by'ubwenge, bakabajyana mu bikorwa byo kubigisha kwica, mu bikorwa byo kubigisha urwanko, mu bikorwa
vyo kubigisha kwiba. Hanyuma kandi aho abarundi benshi basamarira nuko abatari bake mu bajanwa muri ivyo bikorwa niba abana ba nyarucari, kuko nta mwana w'umugenerale, nta mugore w'umugenerale aza muri izo nama muri iryo joro. Baba bariko barajandajanda, bo bariko barajya neza, bo bibereye mu magorofa, bo bagendera mu mamodoka meza. Hanyuma rero kubona ivyo bintu bibandanya bikorwa n'urongoye umugambwe CNDD-FDD canke abamufasha, hanyuma hakabura icambira, vyerekana yuko icitwa igihugu eta mu gifaransa mu gihugu c'u Burundi nuno munsi ata muntu numwe araza ngo agitahure, uhereye ku mukuru w'igihugu ugasubira ku mushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, hanyuma ukabandaniza ku bashikiranganji bajeje umutekano, novuga umushikiranganji ajeje kwivuna abansi hamwe n'ujeje igisirikare. Kuko buriya umugambo urashobora kwiganza mu gihugu ukagitwara mbere imyaka myinshi, mugabo ukagitwara neza, abanyagihugu bagakora ivyo biyumvamwo, bakidagadura, bakidegemvya, umuntu ntagenda arakebaguzwa ngo nitwahurana banaka baraniga. Hanyuma kandi umuntu agakora ikintu abona yuko kiriko kirazana ineza kuri bose. Vital Nshimirimana anasaba ashimitse abajejwe intwaro n'umutekano kwiyambura impuzu z'umugambwe bagakora ico bajejwe, bibaye ngombwa n'umugambwe uri ku butegetsi urenza amakosa ugahanwa, kuko atari uko abarundi bazohava bayoboka iyo ndongozi y'umugambwe kurusha umukuru w'igihugu. Iyo rero igihugu kibaye igihugu, umushikiranganji canke umukuru w'igihugu baraheza bagatandukanya ibikorwa vy'umugambwe n'ibikorwa vy'igihugu. Inzego zigakora ivyo zijejwe, hanyuma umugambwe nawo ugakora ivyo ujejwe. Umugambwe rero wategerezwa gukora iki? Wategerezwa kwigisha abanyagihugu, ukabigisha demokrasi, ukabigisha intwari ibereye, ukabigisha kurwanya ibiturire, ukabigisha gushinga ijisho abo batoye, haba ku nzego zo hasi canke kuduga mbere ku bashinga amateka mbere no ku mukuru w'igihugu, ukabigisha ibikorwa vy'iterambere. Hama ivyo bibazo vy'umutekano navyo bakabirekera ababijejwe. Hanyuma muri ico gihe nyene abo bajejwe iryo banga, iyo umushikiranganji canke uwo mukomiseri, umukuru w'ikambi canke umukuru w'intara y'igisirikare, nabo bategerezwa kwitandukanya n'ibikorwa vy'umugambwe, naho woba ari wo bashizeho, naho woba ari wo ubashigikiye, bagaheza bakawubwira bati ivyo mwadutumye turabizi, hanyuma mwebwe igenda mukore ivyo mujejwe. Gutyo umushikiranganji rero yumvise naho yoba ava muri CNDD-FDD yayikunda gute, agategerezwa kubona yuko iyo uwo mugambwe uriko uratandukira ivyo utajejwe, ategerezwa nawo nyene naho asanzwe awuvamwo akawubuza, akawukebura, mbere bigize amanyama bakanawuhana. Ivyo rero ni hamwe uvuga uti aba bantu bashaka gutwara igihugu, n'ahandi igihe bataratahura yuko igihugu ari igihugu, bakitiranya igihugu n'umugambwe nk'uko urya Reveriyano nyene yanavyivugiye. Aho muri ico gihe abantu bose tuzotera dutahura yuko igihugu kitagira uwundi agitwara atari uwo muntu Reveriyano Ndikuriyo, ariwe avuga rikijana, ariwe agira amanama mw'ijoro muga ntihagire umukorako, agahungabanya umutekano ntihagire umukorako. Muri ico gihe rero umukuru w'igihugu ntazosubira guhenda abarundi ngo nibatwara igihugu. Tuzoheza twese tuyoboke uwo Reveriyano, abanyagihugu bamusasire ibitege, bamusasire indava, bamuririmbe, kandi baranabitanguye. Hanyuma muri ico gihe tumenye uramutse igihugu n'uwundi akiyitirira. RPA ni ijisho, ni ugutwi, ni ijwi ry'abanyagihugu. Mu gusozera, Leonce Ngendakumana ahamagarira abategetsi b'igihugu kuvavanura n'ingendo yo kutubahiriza amategeko, bakibuka ko bizokononekara vyose aribo bazobibazwa umunsi ibihe vyahaye ibindi. Mu gihe cose abarongoye igihugu, abajejwe umutekano, abajejwe intwaro, abajejwe ubutungane batarumva neza ko twinjiye mu ntwaro ya demokrasi, aho igihugu cyo gutwarwa hisunzwe amabwirizwa n'amategeko. Mu gihe batarumva ko umugambwe naho woba witwa ko utwara ari umugambwe nk'iyindi, mu gihe batarumva ko kubahiriza abanyagihugu
ari ngombwa kuko ari bose usoko giterambere hazokwama hari mwene izo ngorane abantu bose bigenza uko bashaka urumva uwo mugambwe wigenza uko ariko turazi ko hari n'abandi bategetsi bigenza mwene nuko turiko turavuga iby'imigambwe tugaheraho dusaba rero barongoye igihugu abajeje intwaro abajeje umutekano abajejwe ubutungane n'abarongoye umugambwe kumenya ko ibintu bihinduka kumenya kumva ko aha turi hari abandi ejo hazoba hari abandi kandi ko ibi impera n'imperuka bazobibazwa ivyo kutisunga amabwirizwa n'amategeko byo kutubahiriza igihugu n'abanyagihugu bamenye ko bazobibazwa kuko ibintu birahinduka kandi uburoro ni bwinshi hanga mu Burundi wacu haba mu karere dutuyemo eka mbere muri Afrika yose no kwisi yose ibintu birahinduka icyo twabasaba rero ni ukuvavanura n'iyo ngendo yo kutubahiriza amabwirizwa yo kutubahiriza amategeko yo kwigenza uko umuntu wese yumva byifuza kuko iyo bihindutse bihinduka nabi kandi bavuga bati intabwirwa ibwirwa nuko amaso atukuye kibaza rero yuko ibyo byo kugora abantu bwohe ariko n'abanyagihugu nabo bwabo erega ubuntu burihabwa kandi iteka riragwanirwa n'abanyagihugu ubwabo baze baranga kwitaba ayo manama ikibakira ariko bareke kuyitaba bafatwe ku ngufu bagirwe gutya turangwe mugabo bange babone yuko naho babazanye bataje kubyumviriza mbere naho ubona uwo botwara ku ngufu avuye avuga ati bijya mwambwiye ntacyo byambariye kuko byatesheje umwanya abanyagihugu nabo batangure kwiga kwigwanira none ko bumva intwaro ashinzwe umutekano aje utungana ko barangwanira ntibaze bariga kwigwanira nivyo mbona umuntu yosaba cyane cyane hakuza kugora abari ku butegetsi kandi abo babigira Tuti namwe bakunzi ba RPA nino kuri izo mpanuro ikiganiro bahuka cuyu munsi giciye kigarukira nkuko mwavyumvise twari turamutse tuyaga ku makenga barundi batari bake batewe n'ingendo y'umugambwe CNDD FDD wihaye gukoresha inama zo mu kinyegero kandi zijoro ndashimiye abatumire bacu badufashije gukiremesha nibagiye namwe mwese mwari muduteze yombi Josani Muzaneza nariko ndakibashikiriza nkabanda bikebanuye ndabifuriza kururanirwa mu banyi no mu byanyu duhana isango ku munsi wa kabiri uza nkaya mango mu kindi kiganiro Imana ibanda nyirinda Burundi n'abarundi nawo mutana ubahuka Nihalo rero ku kiganiro ubahuka duciye dusozerera amakuru yo kuri 2022 myandagaro mu mwaka wa 2023 ngire ko nshimira mwebwe mwariko murayumviriza bagenzanje umwe wese kuco yakoze kugira ngo ashobore kuboneka hamwe n'abahinga b'ivyuma batumye mvuga mu kanyumva nabo nyene bakoze amanyoro ninge ko nari kuri mikro nkaba ndabikebanuye ndabipfuriza ibihe byiza